วันนี้อยากจะพูดเรื่องที่เข้าใจว่ามีความเข้าใจไม่ตรงกันคือเรื่องชีวิตใหม่Today I'd like to talk about something which I think we have different understandings on a topic that I think we understand differently. I think we have different opinions about the topic of new life. สำหรับคำว่าใหม่นั่นนะมันใหม่แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่เคยรู้นั้นที่จริงมันก็เก่ายิ่งกว่าเก่าคือเป็นชีวิตที่เขาได้ค้นพบกันมาเป็นพันปีแล้วมันอาจจะใหม่สำหรับท่านทั้งหลายแต่โดยตัวมันเองไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่เก่ายิ่งกว่าเก่า As for this word new, it might be new for some people, but really it's older than old. This has been known for thousands of years, but for some people who don't know about it, it seems to be very new. So this may be something new for you, but really it's something very old. แล้วมันยังมีปัญหาว่าท่านอาจจะไม่ชอบมันก็ได้เพราะว่าท่านมีความคิดอย่างอื่นไอ้ใหม่เนี่ยบางคนเห็นว่ามันไม่มีความหมายอะไรมันจืดชืดเกินไปก็มี The problem is, or there's a problem that you may not be very interested in this. That for you the word new has no meaning because the thing we're talking about may seem to you to be bland or tasteless. ท่านอาจจะไม่ชอบนะคือไม่ชอบหรือไม่ต้องการเลยก็ได้เราจะได้พิจารณากันดูว่าในชีวิตที่มันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันเป็นกลางเกินไปนั่นเองท่านอาจจะไม่ชอบมันก็ได้เพราะท่านอาจจะชอบชีวิตที่มันโลดโผนที่มันขึ้นลงมากๆ You may not like this kind of life. It may not be the kind of life you want. So we need to talk about this kind of life that isn't up or down, isn't rising or falling, isn't getting or losing. ถ้าท่านไม่ชอบมันก็เป็นสิ่งที่น่าหูว่าเราเอาเรื่องที่ท่านไม่ชอบมาเสนอท่านจะขอให้พิจารณากันให้ดีที่สุด But some of you may like the kind of life that is up and down, jumping and hopping all the time. But we would like to bring this matter before you and speak about it
even if it's something you don't like. It may be funny to talk about it, but we need to discuss it. ข้อแรกที่จะพูดก็คือว่าไอ้ชีวิตใหม่เนี่ยมันอยู่เหนือความหมายหรือคุณค่าหรืออิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าดีและชั่ว The first thing to look at is that this new life is above or beyond the meaning, the value, the influence, or the power of the things we call good and evil. ท่านลองคิดดูเป็นครั้งแรกว่าจะมีประโยชน์ไหมถ้าว่าจิตใจนี่ชีวิตนี่มันอยู่เหนือความหมายของคำว่าดีว่าชั่วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะต้องการไอ้สิ่งที่เรียกว่าดีต้องการจะได้ดีจะมีดีจะเป็นอยู่อย่างดีแล้วเรามาบอกว่ามันจะต้องอยู่เหนือดีขึ้นไปอีกจึงจะเป็นชีวิตใหม่ We need to look at whether this new life has any benefits, any value for you. Many of you are interested in what is good. You want good things. You're after what you consider to be good. But for new life, we need to go beyond good. We need to be above good, completely free of it, for there to be new life. ตอนนี้พอจะเห็นได้ว่าเป็นของใหม่คือว่ามันอยู่เหนือดีเหนือความดีขึ้นไปอีกคงจะเป็นของใหม่สำหรับท่านที่พอใจอยู่แต่ในความดีนั้นคงจะต้องพิจารณากันมากว่าถ้าอยู่เหนือความดีแล้วมันจะมีความน่าพอใจหรือความเป็นสุขได้อย่างไร For most of you, this might be quite a new thing, this new life, being above good, beyond good. Because generally, you probably are satisfied with whatever is good, with goodness, with good things. This is generally satisfying for you. But the new life is beyond all that, above all that. And think about what the kind of satisfaction there would be in being above even good, of being free of good, and the kind of happiness that would be. That is something to think about. ที่แล้วมาท่านก็มีความรู้สึกว่าดีว่าชั่วต้องต่อสู้กับความชั่วเพื่อละความชั่วเพื่อชนะความชั่วก็ต้องต่อสู้เพื่อมีความดีเพื่อได้ความดีจนเป็นปกติธรรมดาของชีวิตของท่านนี่เราจะถือว่าเป็นชีวิตเก่าถ้ามันใหม่เราก็หมายความว่ามันต้องอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นท่านจะเข้าใจได้หรือไม่ท่านจะพอใจมันหรือไม่มันจะต้องดูกันอย่างละเอียด So far, you've seen that good is something in conflict with evil. We must abandon evil things, bad things, get free of bad things in order to attain what is good. We generally see things in this way. But the new life is above all that. It's above all that
that fighting, that struggle. So imagine what kind of peace and joy there is in the new life. เราเคยยึดมั่นถือมั่นหมายมั่นในสิ่งที่ดีกันเป็นส่วนมากเพราะว่าส่วนที่ชั่วนั้นเราก็ไม่ต้องการแต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังมีไว้สำหรับเกลียดสำหรับเป็นปัญหาสำหรับที่จะทำจิตใจทำให้จิตใจไม่สบายถ้าเราไม่มีปัญหาทั้งสองอย่างคือไม่ต้องมีความหนักใจเรื่องที่จะทำดีไม่หนักใจในเรื่องที่มีความชั่วรบกวนอยู่อย่างนี้เราจะมีความสุขสบายสักเท่าไหร่Generally, we make distinctions about, we identify with, we attach to what is good or what we consider to be good. And we make all sorts of problems for ourselves in doing so. There doesn't have to be any problem with what is bad or evil, but still somehow we manage to identify and attach with the bad in order to hate it. And so there's hate and anger through our attachment to what we judge to be bad. Both of these cause all sorts of problems and agitation in the mind. But the new life is free of all these problems. To be free of the problems caused by attachment to good and attachment to evil is what is meant by a new life. ตามปกติคนทั่วไปมีความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีก็พอใจบางทีก็ไม่พอใจอยู่ตลอดเวลาถูกครอบงำอยู่ด้วยความพอใจและความไม่พอใจในบางกรณีไม่ถึงกับพอใจหรือไม่พอใจแต่มันก็อยู่ด้วยความสงสัยว่าจะน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจคือสงสัยว่าจะดีหรือชั่วนั่นเองมันก็เรียกว่าอยู่ในเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของความทุกข์ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากความพอใจด้วยและความไม่พอใจด้วยทั้งสองอย่างนี้ท่านจะคิดว่ามันเป็นอย่างไรมันจะดีไหม In general, ordinary people either are pleased or displeased. All the time there is one or the other, either displeasure or pleasure. Constantly. Sometimes there is neither pleasure nor displeasure, and there is uncertainty, not knowing which one of these to grab onto. This is the meaning of dukkha. This is the cause of dukkha in this constant being pleased with or displeased with things. This causes many problems. How peaceful would life be without this constant pleasure or displeasure? ดังนั้นถ้าเราจะมีชีวิตใหม่คือไม่มีทั้งความพอใจและความไม่พอใจและความสงสัยใดๆท่านคิดว่ามันน่าจะพอใจไหมมันจะเป็นความสุขไหมหรือว่าท่านจะต้องการไหม Now if there was new life where there was neither this
being pleased with things or being satisfied with things on one hand, or being dissatisfied, displeased with things on the other. Now, wouldn't that be truly satisfying and truly pleasing? Think about it. The new life that is beyond pleasure and displeasure. Might that be truly satisfying? ถ้าท่านไม่พอใจชีวิตใหม่ชนิดนั้น การพูดของอาตมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็กำลังจะพูดถึงชีวิตชนิดที่อยู่เหนือความพอใจและความไม่พอใจคือความดีหรือความชั่วนั่นเอง If you aren't satisfied with this kind of new life, if it doesn't interest you at all, then what I will be saying has no value for you. It would be useless for you to listen. Because what I'll be talking about is this new life, is the life that is above both good and evil. อย่างท่านทั้งหลายเหล่านี้มาจากที่ไกล มาจากยุโรปมาจากอเมริกา โดยคิดว่าจะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่านี่ก็หมายความว่าท่านพอใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าดีแล้วก็ต้องการมากต้องการเอามากอย่างที่เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นคือ attach ทีเดียวท่านจึงยอมลำบากมาในที่ไกลเพื่อจะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่านี่ก็หมายความว่าท่านยึดมั่นในชีวิตที่ดีกว่า You've all come from very far away, from North America, from Europe, from Australia. You've come searching for something better. You're already satisfied with the good that you already have, but you're attached to something better. You're looking for something better. In spite of this pleasure that you already have, you're looking for more good, for better. And this is a kind of attachment that you all have. ทีนี้มันก็แปลกหรือว่าจะว่าน่าขบขันก็ได้ที่ว่าไอ้ความสุขที่แท้จริงมันก็คืออยู่เหนือความหมายของความดีที่ท่านจะแสวงหาอยู่อะไรดีกว่านั่นแหละไม่ว่าพบสิ่งที่ดีที่สุดเราถือว่ายังไม่ใช่จุดปลายทางจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องเพราะว่าความดับทุกข์ที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือความดีที่สุด ไปเสียอีก Something that's either strange or maybe amusing for you is that genuine happiness is not in the good nor in the bad. Genuine bliss and joy has nothing to do with goodness and badness. As we go through our lives looking for better and better things, always trying to find something better than what we have, even if we reach the best, even if we've gotten to the best possible thing there is, that still isn't really the end of life. That's really not the correct goal of life. It's really not. There's really no lasting happiness in that.
นี้จะดูให้ละเอียดลงไปถึงว่าปัญหาของมนุษย์มันก็อยู่ที่ว่ามันยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีและเรื่องชั่วเรื่องดีและเรื่องชั่วคำว่ายึดมั่นถือมั่นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรก็ดูจะใช้กันแต่เพียงว่า attach เมื่อ attach ฝ่ายดีมันก็มีปัญหาตามแบบอย่างของฝ่ายดีคือมีปัญหามีความยุ่งยากมีความลำบากมีความเห็นแก่ตัวตามแบบของฝ่ายดีถ้าไปถ้าฝ่ายชั่วมันก็เป็นไปฝ่ายชั่วก็มีปัญหาลำบากมากยิ่งขึ้นไปอีกคนก็ยังมียึดมั่นฝ่ายชั่วเพราะเขาไม่รู้จักมันแล้วเขาก็คิดว่าเป็นความดีคนชั่วคนอันธพาลทั้งหลายทำความชั่วทำความเลวนั่นน่ะก็เพราะเขาคิดว่ามันดีเขาคิดว่ามันดีทั้งนั้นแหละเขาจึงทำไอ้สิ่งเหล่านั้นซึ่งเราถือว่าเป็นความชั่วหรือเป็นความเลวโลกก็มีปัญหาอยู่แต่เรื่องต่อสู้แย่งชิงกันระหว่างสองฝ่ายนี้ The problem with humanity is our clinging, our grasping and attachment to good and bad. I know what the right word to use in Thai for this, but the best we can do in English is attachment. So we'll have to use this word attachment. When we attach to good, then there follows the problems, difficulties, and hassles on the side of good. There are the problems and hassles that arise out of attachment to good. When we attach to bad or evil, then there are even more problems and more hassles that are of the sort that happen with bad things. With criminals, they attach to the bad, but they think it's good. The reason they get so involved in those things are because to them it's good. Within their attachments, that is what is good. To us, what they're doing is bad. But still, we're attached to good and bad. And so in the world, what we have is fighting, struggling, competition, bickering, arguing between these two factions, the faction of good and the faction of bad.ดังนั้นถ้าเราจะเลิกคำว่าดีว่าชั่วเสียเราก็จะมีคำหนึ่งสำหรับใช้คือคำว่าถูกต้องถูกต้องตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรเราอาจจะรู้ว่าความดีทำให้เกิดปัญหาอย่างไรความชั่วทำให้เกิดปัญหาอย่างไรถ้าเราจะไม่มีปัญหาเลยเราจะต้องอยู่เหนือความชั่วความดีและความชั่ว If we were to stop using the words good and bad, if we were to be finished with these words, there is a phrase, or there is another word that we could use much more safely. This word is correctness or rightness. According to the way things really are.
Once we see the problems and hassles and difficulties associated with goodness, and we see the problems and hassles associated with evil, then we can become interested in correctness, which is above both good and evil. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่แท้จริงรู้ใจความของคำสอนของคริสเตียนอย่างถูกต้องท่านจะเข้าใจได้เรื่องนี้ได้ง่ายที่สุด If any of you or all of you were true Christians and really genuinely understood the Christian teachings, then you would understand this point very, very easily. ต้องคิดถึงข้อความตอนต้นๆของ Book of Genesis ที่พระเจ้าห้ามผัวเมียคู่นั้นว่าอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ of knowledge of good and evil อย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วท่านอย่ากินถ้าท่านกินท่านจะต้องตายท่านจะต้องตายนี่ถ้าท่านที่เป็นคริสเตียนทั้งหลายเข้าใจความข้อนี้ท่านจะรู้จักเรื่องเดียวกับที่พุทธศาสนาสอนและที่อาตมากำลังเอามาพูดแก่ท่านทั้งหลาย If we look back to the beginning of the book of Genesis, there's the story of the fruit of the tree of good and evil. When God forbid Adam and Eve, the first husband and wife, to eat from the fruit of the tree of good, of the knowledge of good and evil. God said, don't eat from that tree. If you eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, then you will die. You will die from eating that fruit. Those Christians who understand the meaning of this story will have no problem understanding this teaching of Buddhism, which I am talking to you about this morning. ข้อนี้ชาวคริสต์เองก็ตีความไปอย่างหนึ่งไอ้เราชาวพุทธก็มีทางที่ตีความไปอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างพุทธด้วยคือว่าก่อนนี้มนุษย์เนี่ยไม่รู้เรื่องว่าดีหรือชั่วทั้งเขาก็ไม่มีปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากดีหรือชั่วต่อมามนุษย์เจริญวิวัฒนาการขึ้นมาจนถึงรู้จักดีและชั่วเขาก็มีปัญหามากปัญหายุ่งยากมีความทุกข์มากซึ่งเรียกว่าตายแต่ไม่ใช่ตายทางกาย เป็นตายทางสปิริตชัวลคือมันจะยิ่งกว่าตายทางกายไปเสียอีกขอให้ท่านพยายามเข้าใจข้อความตอนนี้ว่าถ้ากินผลไม้ที่ทำให้รู้จักดีและชั่วแล้วท่านจะต้องตาย Now Christians interpret this story in one way and Buddhists in another. We'll look at it from the Buddhist perspective. The meaning of this is that when man attaches to the meaning of good or the meaning of evil, then there is pain, there is clinging, there is selfishness, there is frustration, agony, grief. In short, there is dukkha. This is what God meant by death. If you attach to good or evil, you will die.
you will suffer from dukkha. This doesn't mean the body will die. We're talking about a kind of death that is even worse than physical death. We're talking about spiritual death. We're talking about dukkha. เดี๋ยวนี้ทั้งอาดัมและอีฟก็ได้กินผลไม้นั่นแล้ว เขาก็ทำผิด ทำผิดคำสั่งของพระเจ้า เรียกว่าเขามีความบาปตั้งต้นมีออริจินัลซินแต่ตั้งต้นขึ้นแล้วตั้งแต่เมื่อเขามีความรู้เรื่องดีและเรื่องชั่วสำหรับจะ attach มันเรียกว่า original sin ได้ตั้งต้นขึ้นแล้วแก่มนุษย์ตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักดีและชั่ว Now Adam and Eve disobeyed God's command, and they went and ate the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Through this knowledge of good and evil, there was attachment, or what Christians call original sin. This is the original sin by which spiritual death became known to man. มนุษย์เริ่มรู้จักดีรู้จักชั่วเป็นครั้งแรกและต่อมาเขาก็ attach โดยเฉพาะต่อความดีเรื่องมันจึงมีต่อไปว่าตามคัมภีร์ไบเบิลลูกหลานของอาดัมมันก็ทำบาปคือว่าพี่ชายแต่มันเห็นว่าพ่อรักน้องชายมากมันก็หลอกเอาน้องชายไปฆ่าเสียในป่าทั้งที่น้องชายเขาไม่ได้มีความผิดอะไรนอกจากว่าพ่อรักน้องชายมากเนี่ยเพราะพี่ชายมัน attach ต่อกูดเต็มที่มันจึงเกิดความอิจฉาริษยาน้องมันจึงหลอกเอาน้องไปฆ่าเสียการทำบาปครั้งแรกได้เกิดขึ้นในโลก เพราะความริษยาของบุคคลผู้ attach ต่อความดี So through this original sin, man came to know good and evil, and through that knowledge attached to it. This was the original sin from which further sin has followed. And so the children of Adam came to sin also. The older brother, Cain, saw that his father loved the younger brother a great deal. And so Cain led Abel into the forest and killed him. Abel had done nothing wrong, but Cain killed him only because their father loved Abel very much. So through his attachment to good, Cain became jealous and killed his younger brother. This was the first act of sin to follow from the original sin of Adam and Eve. ท่านควรจะมองเห็นว่าบาปครั้งแรกของมนุษย์ก็ได้เกิดขึ้นแล้วเพราะ attach ในความดีแล้วก็เป็นมาอย่างนี้เรื่อยมาจนถึงบัดนี้จนถึงวันนี้ คนมันก็อยากจะดีไม่อยากจะให้ใครดีเท่าหรือดีกว่า
เขาจึงมีความอิจฉาริษยากันคือเขาแย่งชิงความดีฉันอยากจะมีสิ่งที่เรียกว่าดีมากกว่าใครๆเอาไว้ทั้งหมดเขาก็อยากจะเป็นผู้ครองโลกแต่ว่าความคิดของคนพวกนี้ยังโง่มากจะรู้จักดีแต่ในทางวัตถุเท่านั้นแหละแต่ถึงแม้จะรู้จักดีแต่ในทางวัตถุมันก็มีการกระทำที่ใหญ่หลวงคิดจะครองโลกแล้วมันก็มีผู้แข่งขันมีผู้ต่อสู้มีผู้แย่งชิงความดีอยากจะครองโลกด้วยเหมือนกันมันจึงมีการสงครามโลกมีสงครามโลกเพราะแต่ละฝ่ายก็ attach ในความดีหรือดีกว่าแม้จะเป็นเรื่องความดีทางวัตถุทางฟิสิกส์ส่วนเรื่องความดีทางจิตทางสปิริตชัวลเขายังไม่รู้ฉะนั้นโลกนี้ก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเพราะมีผู้ attach ในความดี So that was the first sin, and since then things have been carrying on like that through the attachment to good up until this very moment. People want to be good, and they fight over it and struggle for it. We don't want anybody to be as good as us. We don't want anybody to be better than us. And so we're always fighting and arguing and competing in order to get or be what is good. Now, for most of us, we only view goodness in materialistic terms. We only see the good in things that we can possess and own. So we have no idea about even mental and spiritual things. And so the world today is dominated by this attachment to good, to people always wanting to have the good, to be good, and fighting over it. And this goes on, leading to all sorts of arguments and war, endlessly. And while all this materialistic competition is going on, there's no understanding of spiritual matters. ทีนี้จะดูให้ลึก ให้ลึกละเอียดไปกว่านั้นอีกคือดูในแง่ที่ว่าแม้ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้แย่งชิงกันระหว่างบุคคลหรือเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของบุคคลคนเดียวแท้ๆมันก็ยังมีปัญหาหรือมีความทุกข์ไอ้สิ่งที่เรียกกันว่า burden of life ก็คือการที่จะต้องยึดไว้ทรงไว้ถือไว้ซึ่งความดีซึ่งสิ่งที่ตนคิดว่าดีตนเองก็คิดว่าดียังไม่พอก็เป็นภาระหนักอยู่ในจิตใจที่จะต้องหาความดีให้พอหรือที่ดีกว่าแล้วก็ยังกลัวว่ามันจะหมดไปไอ้ความดีนี่มันจะหมดไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ความดีถึงที่สุดก็เลยมีความรู้สึกที่เป็นทุกข์ทรมานจิตใจซึ่งเรียกว่าภาระหนักของชีวิต burden of life มันอยู่ที่ยึดมั่นในความดีไว้ไอ้ความดีก็กลายเป็นของหนักเพราะความยึดมั่นไอ้หนักนี่หนักเพราะยึดมั่นถ้าไม่ยึดมั่นมันก็ไม่หนักแต่ความดีมันมีความยั่วยวนมี attractiveness มากชวนให้ยึดมั่นเสมอให้คนทั้งหลายก็ยึดมั่นแล้วก็กลายเป็นภาระหนักมัน burden of life ชนิดละเอียดที่สุดก็คือ attachment ต่อความดี
ท่านจึงรู้จักความดีในลักษณะอย่างนี้ Now if we look on the level of society and struggle among society or wars, it's still a very gross, superficial level. If we go into this competition between good and evil more deeply, we can see it happening within a single person. In just one individual, we can see the same problem arising. So let's look a little more deeply. Through attachment to the good, we take upon ourselves this thing which we can call the burden of life. In identifying things as good and then clinging to them blindly, in pursuing them, these things begin to dominate us and weigh down upon the mind. And this is why we call it the burden of life. When there is no attachment to things, when there's no attachment to good things, then there is no burden, there is no weight upon the heart. But when we attach to anything, no matter how good it is, no matter how sublime or perfect, through that attachment, whatever it is becomes a very heavy burden which weighs down the mind and spirit. So this is how the burden of life comes about. It happens not with bad things, but with good things. This is because good things are very attractive. They are good, or we identify them as good, because of some attractive, pleasing quality which invites us to attach to them. This isn't near as much of a problem with bad things that lack this attractiveness. But when we see something is good, we are attracted to it, and it is very, very easy to cling and grasp to it, and thereby making it a very heavy burden upon the mind. And through this arises all the struggle and conflict and lack of peace within us. เดี๋ยวนี้โลก ทั้งโลกเนี่ยattach ในความดีเนี่ยมากเกินไปจึงก้าวหน้าในเรื่องของความดีจนเกินมีการคิดค้นมีการประดิษฐ์มีความก้าวหน้าเกินดี เกินดีในทางวัตถุที่เรียกว่าวัตถุนิยมวัตถุนิยมเจริญงอกงามก้าวหน้าขึ้นมามากก็เพราะว่าคนในโลก attach ต่อความดีอย่างไม่มีความรู้ด้วยอวิชชาโลกก็จะมีปัญหายุ่งยากลำบากมากด้วยเรื่องวัตถุนิยมคือความก้าวหน้าในทางความดีที่มากอย่างไม่ถูกต้องนี่ก็เพราะ attach ในความดีด้วยเหมือนกัน Through this attachment to good, there has been much materialistic progress in the world, in science, in technology, in health, in the way we feed ourselves, in luxuries, in the way we decorate ourselves and our property. There's been great material progress, all because of our attachment to the good. But because of this attachment, all of these things that we have developed are also great burdens upon us. We fear that they will be lost. We're frustrated when we don't get them. We're envious when we've got less than somebody else. We're worried that things will be stolen. These are always weighing us down. This is because of what we call avijja, not knowing, or ignorance. It's because of the lack of knowledge about the way things really are. And so, this very materialistic society, this world society,
of consumerism and materialism is a result of this attachment to good. It's this lack of balance we have. It's not going about things in the correct way has resulted in this situation of attachment to good, resulting in over-identification with materialism, with the extremes we can see in our obsession with material goods and material things, both our own bodies, pleasures we obtain from our bodies, and the pleasures we obtain from our possessions. ตัวอย่างเพียง3ประการนี้ก็มากพอแล้วซึ่งเป็นความบาปของความยึดมั่นถือมั่นในความดีอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าข้อที่1ทำให้เกิดอิจฉาริษยากันแล้วก็ทำลายกันและข้อที่2ก็เป็น burden of life มากขึ้นและข้อที่3ก็ทำให้เราพัฒนาวัตถุพัฒนาโลกพัฒนาวัตถุเกินความพอดีตัวอย่างเพียง3ประการนี้ก็ทำให้เห็นได้แล้วว่ามันมีโทษสักเท่าไรของการ attach ในความดี So these 3 examples that we have just given should be enough to understand what we're talking about here. The first example was how the attachment to good leads to jealousy and the problems that that brings. The second example showed how attachment to the good leads to the burden, what we call the burden of life. And in the third example, we've seen how attachment to good leads to us going to great extremes and overdoing material progress, where we've gone far beyond what is necessary and thereby created all sorts of problems for ourselves. So with these 3 examples of what happens when there is attachment to the good, you should be able to see what sort of problems this causes. It should be obvious to you the degree and the magnitude of this dilemma. ทีนี้เราจะดูฝ่ายตรงกันข้ามคือความชั่ว attach ในความชั่วมันก็มีปัญหามากไม่น้อยกว่าในฝ่ายความดีเมื่อมีคนมาพูดว่าท่านเป็นคนชั่วทั้งที่ท่านไม่ได้ชั่วแต่มีคนมาพูดว่าท่านเป็นคนชั่วท่านก็โกรธหรือท่านก็เสียใจหรือท่านก็เป็นทุกข์แม้ว่าไม่ได้ทำความชั่วถ้ามีใครมาหาว่าทำความชั่วแล้วก็กลัวมากเกินไปกลัวความชั่วที่แสดงผลออกมาเป็นความทุกข์เป็นความตายมากเกินไปจนเป็นโรคประสาทเป็นโรคประสาทเดี๋ยวนี้จะบอกเป็นกันมากที่สุดในโลก เพราะมันวิตกกังวลกลัวความชั่วโดย attachment ไม่ได้กลัวโดยแท้จริงไม่ได้มีวิชาปัญญาที่ถูกต้องมันก็เลยทำอันตรายมนุษย์แล้วเราก็ยังหลงเอาความชั่วหรือความผิดเป็นความดีอยู่มันก็มีปัญหาไม่รู้จักสิ้นสุดนั่นจึงเห็นได้ว่าเมื่อเรา attach ในความชั่วมันก็มีภาระชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในใจเป็นความหนักเป็น burden of life ชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกันดังนั้นเราควรจะมีจิตใจที่ดีกว่านั้นคือไม่ attach. Now let's look on the opposing side of this
Let's look at evil. If somebody tells you that you're an evil person, how does it feel? When they say you're evil, even if you're not evil, it hurts. There is dukkha. This is because of attachment. And so attachment to evil also causes problems and leads to dukkha. And through our attachment to things as evil on one hand, or when we mistake evil things for the good and attach to them as good, we bring upon ourselves the burden of life just as well. Attachment to evil is just as much a burden, just as much a heavy weight on the heart and mind as attachment to good is. So all the worries and fears we have about evil things from attaching to them, through our attachment to evil things, we worry, we're afraid, we can't live with any freedom or peace because of this attachment to evil. This attachment now is not coming from wisdom. This is the problem. In knowing where there are dangers and things that we ought to be afraid of, in doing so wisely, from understanding things correctly as they really are, there is no problem. But when there is attachment to evil, then there is ignorant fear, ignorant worries, which are completely unnecessary and cause all sorts of pain and frustration and anguish. So there are these problems with attachment to evil as well. And we ought to take a look at a kind of mind that is better than this, that doesn't attach to evil, that is above evil.ที่นี่เราจะมองเห็นว่า attach ดีก็มีปัญหาไปแบบหนึ่ง attach ชั่วก็มีปัญหาไปอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่ attach ทั้งสองอย่างเราก็ยังไม่ตายเรายังสามารถทำอะไรได้ดีกว่าโดยไม่ต้องเป็นทุกข์คือชีวิตนี้จะไม่เป็นในภาระหนักไม่เป็นเบอร์เดนอะไรขึ้นมาแล้วมีสติปัญญาที่จะทำอย่างที่เรียกว่าถูกต้องไม่ต้องไปแบ่งเป็นดีหรือเป็นชั่วเราทำให้มันถูกต้องคือไม่มีความทุกข์เราจงมุ่งหวังความถูกต้องซึ่งจะไม่มีความทุกข์นั่นคือไม่ attach ข้างฝ่ายดีไม่ attach ข้างฝ่ายชั่วเรียกว่าถูกต้องอยู่ตรงกลาง So attachment to goodness has its burdens, and attachment to evil has its burdens. But there is something better than this, which is not attaching to either, to being above both good and evil. Rather than attaching to these, there is correctness. Correctness is no attachment, not attaching, but being above these things, being free of the pain, of the problems, of the hassles, difficulties, and dukkha that arise when we attach to good and evil. So this is the way for life to be lived in a way where there is no burden. Through non-attaching, through living correctly,
through having enough mindfulness and wisdom to see the correct way and follow it, then there is no attachment and life is not a burden at all. This is something above and beyond these habits and predicaments of attachment to good and evil. เราสอนลูกเด็กๆ โดยเจตนาก็มีไม่เจตนาก็มี ให้เด็กๆเขา attach สิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดมา attach ในบิดามารดา attach ในทรัพย์สมบัติ attach ในความสวยในความงามในความอร่อยในความชนะในความไม่แพ้ เด็กๆได้รับการสั่งสอนและอบรมให้ attach ในสิ่งเหล่านี้ในความหมายรวมว่า attach ในความดีเด็กๆของเราจึงเก่งมาก เก่งมากมีความสามารถมากในการที่จะ attach ถ้าเด็กคนใดมันมีมากเกินไปมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยมันเรียนไม่สำเร็จหรือจะเป็นคนวิปริตไปนั่นคือมันมีความไม่ถูกต้องไม่มีวัฒนธรรมไหนประเทศใดที่สอนให้เด็กไม่ attach มันไม่มีเพราะความรักของพ่อแม่ก็ส่งไอ้สิ่งที่เด็กๆเขาจะชอบให้เรื่อยไปสำหรับจะ attach นั้นมนุษย์เราทั้งโลกมนุษย์ทุกคนจึงมี attachment เป็นสมบัติติดตัวมา We're always teaching our children to attach to things. From the very moment they're born, we're teaching them to attach to this and to that, to my mother, my father, my house, my bed, my teddy bear, my blanket. And as they grow, they become more and more skillful at attaching to things. All parents, because of their love for their children, are trying to give their children the things that the kids want. And this just helps the children to attach to these things more and more. And so nowadays, we're living in a world where our children are getting better and better, more expert and skillful in attaching to things. All these things are attachment to what is perceived to be good. It's always attachment to the good. And our children are so good at this that it's causing all sorts of problems. Their health isn't very good, they're unable to do very well at school, and many things are knocked out of balance and lead to an unhealthy life. This is because all of this attachment to good, which we teach our children, is not correct. It doesn't follow the way things are, and so it causes problems. There's not any culture in the world that doesn't have this problem. All societies are teaching their children how to attach to things, to attach to the good. And so each of us inherit this attachment from our parents because it's conditioned into us from the very start. เดี๋ยวนี้มันมีปัญหา ทางภาษาคือคำว่าดีนั่นแหละ เรายังไม่เข้าถึงความหมายถูกต้องถ้าเราคิดว่าดีก็ตามที่เขาพูดกันว่าดี หรือตามที่เราพอใจเราจะเรียกว่าดีนี่มันมาจากความยึดมั่นถือมั่นแบบใดแบบหนึ่งเสมอในความหมายว่าดี
เราจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่าดีกันให้ถูกต้องพอยึดมั่นถือมั่นเข้าแล้วมันเป็นทุกข์มันจะดีอย่างไรถ้ามันดีที่สุดดีมากดีที่สุดมันก็คือความทุกข์มากที่สุดงั้นเรายังไม่มีคำพูดที่ถูกต้องว่าจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร เราก็เรียกว่าดีแล้วก็ยึดถือในความดีกันมาจนบัดนี้แล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่กล่าวเราจะพิจารณากันเสียใหม่ในข้อนี้ What we have here is a problem of language. We use the word good, but we don't really understand its meaning properly. Generally, when we use the word good, what we mean is something is considered good by most of the people around us. One meaning of good is what is determined by the group, what is popular. This is one meaning of good. Or we attach to the meaning that whatever pleases us is good, whatever makes us happy is good. Both of these kinds of good are completely different, are just different sorts of attachment. Whatever is good is just a kind of attachment. We're attaching to these things, giving them meaning as good through our attachment. Through this attachment, we get ourselves into problems. Especially because of this attachment, we aren't able to see what is truly good. Now here again we run into the limits of language. There are these relative goods which we attach to, but there is something that is truly and genuinely good. Actually, it would be nice if we had a different word for it, because the relative goods always lead to dukkha, to some form of tukka, because this is all bound up with attachment. But there is something that we can say is truly good, but most of us can't understand what that is because we are hindered by our attachments to relative goods. And so here we have this problem of the word good. We use it in an attached way, but we also need to begin to understand how to use it in a deeper, more profound way, where there is no attachment. เราควรจะมีคำพูดที่ถูกต้องซึ่งจะบอกให้ท่านทั้งหลายทราบว่าในพุทธศาสนานี้ไม่ได้มุ่งไปที่ความดีนอกจากไม่ได้มุ่งไปที่ความชั่วแล้วก็ไม่ได้มุ่งไปที่ความดีแต่ได้มุ่งไปที่ความถูกต้องดังนั้นเราจึงมีคำว่าถูกต้องนี้ใช้มากที่สุดที่เรียกว่า eightfold path noble truth eightfold path ถูกต้อง8อย่างถูกต้องในทางความคิดทางความต้องการทางการพูดจาถูกต้องทั้งหมดเราไม่ได้ใช้คำว่าดีแต่ใช้คำว่าถูกต้องซึ่งไม่สร้างปัญหาเลยถ้าใช้คำว่าดีจะสร้างปัญหาใช้คำว่าดีว่าชั่วนะมันเป็นความรู้สึกที่เกิดมาจากอวิชชามันสร้างปัญหาถ้าใช้คำว่าถูกต้องมันเป็นความรู้สึกความหมายที่มาจากวิชาหรือความรู้มันจึงไม่มีปัญหาท่านจึงต้องศึกษาให้รู้จักสิ่งที่เนื้อความดีขึ้นไปจนเป็นความถูกต้องมีผลเป็นความว่าง So we have these words good and evil, but we ought to have a better word. So let's use the word
correct or correctness. Buddhism doesn't aim at good. It doesn't aim at evil either. What Buddhism aims at is being correct, not attaching to good and not attaching to bad, but being correct. The meaning of correctness is the Noble Eightfold Path, the one middle way of correctness, the one balanced, centered, correct way of living that has 8 components or factors. So let's stop using these words good and bad. Let's stop attaching to the meanings that we give to these words. Instead, let's get used to using the word correct and find out, and using mindfulness and wisdom, find out and put into practice what correctness really is. ถ้าคำว่ากอดหมายถึง utmost good อย่างที่พูดกันอยู่ทั่วๆไปนั่นชาวพุทธรับไม่ได้รับไม่ได้กอดในลักษณะอย่างนั้นเป็นความดีสูงสุดหรือรวมหมดแห่งความดีรับไม่ได้เพราะเราจัดในความดีนั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือและเป็นความทุกข์เราจะมีกฎในพุทธศาสนาคือความถูกต้องหรือกฎแห่งความถูกต้องในฐานะเป็นกฎเป็นสุพรีมยิ่งเหนือสิ่งใดๆได้นี่คือความแตกต่างกันระหว่างพวกที่ยึดมั่นความดีกับไม่ยึดมั่นความดีขอให้เข้าใจอันนี้เป็นเบื้องต้นเป็นหลักพื้นฐานไว้ก่อนเราต้องการจะอยู่เหนือความดีเป็นเหนือความชั่วด้วย So good and attachment to it creates many problems. Bad or evil and attachment to it creates many problems. But with correctness, no problems are created. Now some people use the word good, and the meaning the word God, G-O-D, is often used. And this is often defined as the utmost goodness, the highest good, the supreme good. This meaning of God is completely unacceptable to Buddhists because the highest good will only cause problems. So, if we want to talk of a Buddhist God as a supreme thing for Buddhists, we need to talk about utmost correctness, supreme correctness. This we can take as a God for Buddhists. So this is the law of correctness, the law of living correctly. This can be taken and accepted by Buddhists. So we need to understand this from the very beginning and use this knowledge as a foundation as we go further into this subject. สรุปความให้สั้นเพื่อจำง่ายเพื่อเข้าใจง่าย เราก็จะพูดว่าพ้นชั่วเหนือชั่วก็มาถึงดีพ้นดีเหนือดีก็ไปถึงว่าง void void of meaning void of influence นี่ถ้าท่านจะศึกษาพุทธศาสนาท่านก็จะต้องรู้ว่าชั่วดีนี่ attach ไม่ได้เมื่อไม่ attach ทั้งดีทั้งชั่วแล้วเราก็จะมาถึงว่างหรือ freedom หรือ emancipation
ตรงที่มันว่างจากอิทธิพลของความดีและความชั่วSo with good and bad equally being problems, let's summarize what we've been saying to make it easier for you to remember. Transcend bad. Be above the evil. This is the first thing. Go beyond or transcend evil to arrive at the good. Don't attach to the good. Transcend the good and be above it. And then there is voidness, emptiness, or freedom. So, transcend the evil, transcend the good. Be above both good and evil. This is the meaning of voidness, which is to be free and be emancipated. This is where Buddhism is aiming at voidness, at freedom or an emancipation from attaching to either good or evil. คำว่า void ก็หมายถึงปราศจาก attachment นั่นเองถ้ามี attachment แล้วก็จะต้องมีปัญหาหรือมีความทุกข์จะเปรียบเหมือนว่าเราจะหิ้วก้อนหินซึ่งไม่มีราคาอะไรมันก็หนักมือแต่แม้ว่าเราจะไปหิ้วเพชรหรืออะไรที่มันแพงกว่าเพชรเอามาหิ้วมันก็หนักมือเหมือนกันงั้นการที่เราไม่หิ้วอะไรซะเลยเนี่ยดีกว่าก็เราไม่ต้องหิ้วมันแต่เราจะใช้มันก็ได้นั้นเราจึงเล็งไปที่ว่าไอ้ที่จะหมดปัญหานั่นก็คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเหมือนกับเอามาหิ้วไว้ถือไว้ซึ่งมันมีเรื่องราวมากซึ่งจะต้องพูดกันวันหลังแต่วันนี้จะพูดให้เห็นว่าถ้าหิ้วมี attachment แล้วก็มันก็จะต้องมีปัญหาและมีความทุกข์ไม่ว่าจะหิ้วของชั่วหรือของดีหรือของชั่วปราศจาก attachment โดยประการทั้งปวงก็คือว่างและอิสระคือไม่มี attachment นั่นเองชีวิตที่ไม่มี attachment นี่เราจะเรียกว่าชีวิตใหม่ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าท่านจะต้องการหรือไม่ท่านจะชอบหรือไม่ The meaning of voidness is to be without attachment. This is all that is meant by voidness or emptiness. Freedom from attachment, not attaching to good and not attaching to bad. We can compare this, or we can use a metaphor to make this clearer. To carry a rock, to carry a big rock that has no value, there's no purpose in carrying this. This is the first kind of attachment. Carrying that rock is heavy, it's tiring, it's painful. Now to carry a diamond, a big heavy diamond, which has much more value, it's much more expensive than a rock, is still heavy, tiring, and painful. There is no peace in lugging a diamond around. So to put down the rock and put down the diamond and have nothing to carry, that is voidness or emptiness. That is freedom. Attaching to the evil is dukkha. It's a burden upon the mind. Even attaching to the good is a heavy burden upon the mind.
These are both forms of dukkha. To put down these burdens, to relieve the mind and the heart of these weights. This is to be free of dukkha. Voidness is the emptiness of dukkha, the absence of dukkha, no dukkha. This is what Buddhism is about. And when we talk about this voidness, where there is no attachment, where the mind isn't lugging around these heavy weights, this is what we mean by a new life. There are many details that we could talk about this, and those will have to wait till later. But we wanted to clarify the basic meaning of a new life for you today. Now at this point, we still don't know if you're interested in a new life. We have no idea of knowing whether you like this thing, whether it has any meaning for you. But still we need to talk about it in order for you to begin to think about it. Then maybe you'll be interested. ถ้าท่านชอบคำว่า freedom มันก็หมายถึง free from attachment ถ้าท่านจะชอบคำว่า emancipate มันก็ต้อง emancipate จาก attachment นี่มันไม่มี ผูกพันอะไรมันจึงจะเรียกว่า void ขอให้นึกถึงสิ่งที่ท่านต้องการที่สุดในชีวิตจะต้องการ freedom หรือจะต้องการ emancipation ท่านต้องนึกว่ามันคืออะไรมันจะได้มาอย่างไรเดี๋ยวนี้เราก็ยืนยันว่าเนื้อดีเนื้อชั่วดีเรียกว่ากุศลชั่วเรียกว่าอกุศลทีนี้เนื้อดีเนื้อชั่วนั้นไม่พูดได้ว่าเป็นกุศลหรืออกุศลไม่พูดว่าดีหรือชั่วนั่นคือความรอดพ้นออกไปได้หรือความเป็นอิสระถ้าต้องการความเป็นอิสระหรือความหลุดพ้นออกไปได้จะต้องนึกถึงไม่ยึดมั่นถือมั่น Or maybe you prefer the word freedom or the word liberation. Maybe this word has more meaning for you. To be liberated, to be truly free, is to be free of attachment. To be liberated from attachment to the good and attachment to the evil. If you are after freedom, if you're trying to be free, if you want to be free, if you're fighting for freedom and liberation, then at least know what liberation means. Know what true freedom is. Don't waste your time on some impossible sort of freedom. In Pali there is the word kusala. This means good. There is the word akusala, which is evil. But freedom is to transcend good and transcend evil, to transcend both kusala and agusala. When we're talking about freedom, we can't describe it as either good or evil. It can't be described as right or wrong. So we need to understand the correct meaning of the word freedom. If we're going to work for freedom, then we really have to understand what we're working for. If our goal is vague, then we'll never get anywhere. ถ้าจะให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นไปอีกท่านต้องเข้าใจว่า
ไว้เนี่ยไม่เป็นลักษณะแห่ง positive หรือ negative ไอ้ positive หรือ negative นี่มันยังเป็นคู่ตรงกันข้ามสำหรับ attach เหมือนกันคนโดยมาก attach ต่อ positive แล้วก็ไม่ชอบ negative แต่ก็มีคน attach negative อยู่ด้วยหรือว่ามันเป็นสิ่งที่จะถูก attach ด้วยเหมือนกันท่านต้องมีจิตใจอยู่เหนือความหมายของ positive และ negative ท่านจึงจะพบไอ้สิ่งที่เรียกว่าไว้คือเหนือดีเหนือชั่ว Or if we want to make it even easier to understand, we can talk about positive and negative. True freedom, voidness, is neither positive nor negative. To attach to the positive is to go off in one direction. To attach to negative is to go off in another direction. Neither of these are correct, neither of these are free. To attach to either the positive or negative is the same as attaching to good and evil. It is dukkha. So don't bother attaching to either of these. Be free of positive and negative, of good and evil. คนในโลกเขาจะมีความรู้สึกเป็น positive หรือ negative ต่อสิ่งนั้นต่อสิ่งนี้เขาจึง attach ต่อสิ่งนั้น attach ต่อสิ่งนี้ attach ทั่วไปหมดถ้าไม่ attach ในแง่ของ positive ก็ attach ในแง่ของ negative นั้นเราถือว่ามันใช้ไม่ได้มันเป็นปัญหาสำหรับจะรักก็ไม่ได้สำหรับจะเกลียดก็ไม่ได้สองอย่างนี้เป็นคู่กันไม่สำหรับจะรักและไม่สำหรับจะเกลียดมันจึงอยู่ที่ตรงกลางนั่นแหละคือชีวิตชนิดที่จะไม่มีความทุกข์ So there are some things in the world that are attached to as positive. There are other things that are attached to as negative. But there's really no point in attaching to things in either of these ways, because to do so only leads to dukkha. It's only to put burdens upon the spirit. So when we attach to positive things, it's generally in order to love them, and to attach to negative things is in order to hate them or despise them. But really, things are not in the world to be loved or despised. Things are not there to be attached to and judged. To hate things is a mistake, and to love them is also a mistake. To be correct is to be free of both of these errors and to be balanced in the middle. To be void and empty. ทีนี้จะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านมีความรู้เรื่องคริสเตียนอย่างถูกต้องนะท่านจะต้องนึกถึงต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เรียกว่า tree of life ต้นไม้แห่งชีวิตเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งต้นไม้ต้นแรกนี่ tree of knowledge of good and evil เนี่ยกินเข้าไปแล้วมัน attach good and evil มี original sin แล้วก็มีความทุกข์ตลอดมาที่ถ้าว่าได้กินผลไม้ของต้นไม้ที่สอง tree of life ก็จะไม่มีความทุกข์เลย
ก็หมายความว่าจะทำลายค่าทำลายความหมายทำลายอิทธิพลของ good and evil จะได้แต่ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นมันกินไม่ได้อย่างที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ Evolution นั้นมันก็ว่ามันอยู่กับพระเจ้าต้นไม้ต้นนั้นมันอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าให้การคุ้มครองอย่างยิ่งจนใครๆแต่ต้องไม่ได้มนุษย์ก็เลยไม่ได้กินผลไม้ของต้นไม้ Tree of Life มันก็ไม่พ้นเนื้อ good and evil ไปได้ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องท่านจะต้องนึกถึงต้นไม้ที่สอง Tree of Life ที่อยู่กับพระเจ้าที่อยู่ในเทเว่นพยายามที่จะเข้าถึงและกินต้นไม้กินผลไม้ของต้นไม้ต้นนั้นให้ได้ท่านก็จะอยู่เหนือปัญหาของ good and evil. We'd like to go back to Christianity again. For those of you who are true Christians and understand the Christian teachings, you've probably thought about the other tree that's mentioned in Genesis, the tree of life. The first tree was the tree of the knowledge, the tree of the fruit of the knowledge, the tree of the knowledge of good and evil. And when Adam and Eve ate from the fruit of that first tree, there was attachment to good and evil, which is original sin, and dukkha has followed from that ever since. When this original sin occurred, they were forbidden to eat from the tree of life. And God took that tree and protected it and kept it so that human beings cannot eat from it. From eating from the tree of the knowledge of good and evil, we are caught up in these attachments and in dukkha. But to eat from the tree of life is to be free of all dukkha. But when we are still attached, there's no way that we can eat from the tree of that fruit. And God is keeping it with Himself beyond our reach and doesn't allow us to touch it. But what we ought to be very, very interested in is finding out how to eat the fruit of that tree. What must be done in order to eat the fruit of the tree of life? This is a very, very important question for us. ตามเรื่องที่กล่าวไว้ก็ว่าที่ท่านทราบอยู่แล้วว่า The Tree of Life มันอยู่ในเฮเว่นกับพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็ตั้งไอ้การ์ดแวดล้อมไว้มากถือดาบถืออาวุธถืออะไรต่างๆล้อมต้นไม้ต้นนั้นไว้ไม่ให้คนทั่วไปเข้าไปถึงได้ก็เลยไม่ได้กินนี่ก็หมายความว่าการที่ท่านจะมีความรู้ขึ้นมาจนสูงถึงกับว่าเนื้อดีเนื้อชั่วนั้นมันต้องลำบากมันต้องลำบากมันต้องต่อสู้มันต้องพยายามเหมือนกับว่าที่จะพาไอ้กาดน่ะผู้เฝ้าผู้รักษาของพระเจ้าไปกินผลไม้ต้นนั้นให้ได้นี่เท่ากับว่าการที่ท่านจะพยายามเข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนาเรื่องเนื้อดีเนื้อชั่วนั้นต้องยอมลำบากต้องยอมลำบากมากขนาดนั้นเลยจึงจะเข้าไปถึงและกินได้มันจริงไม่แปลกประหลาดอะไรที่ว่าท่านจะต้องลำบากบ้างหรือลำบากมากที่จะศึกษาให้เข้าใจถึงไอ้หัวใจของพุทธศาสนาที่ว่าเนื้อดีเนื้อชั่วและเราก็จะได้ชีวิตใหม่ Now the tree of life, God took it up into heaven with Him and set up some archangels around it
with flaming swords and all kinds of terrible weapons. And so the tree of life is completely surrounded and protected in order to keep humanity away from it. It's got this heavy guard 24 hours a day so that we can't even touch the fruit of that tree. So this shows us that to be above good and above evil is probably going to take a lot of work and is going to be quite difficult. We're going to have to fight and struggle with those guards. We're going to have to kill off those archangels in order to eat the fruit from that tree of life. So then don't be surprised if in your practice you have to go through some difficulties. That's the way it has to be when God has taken the tree of life and put it up in heaven and surrounded it with powerful celestial beings with all kinds of celestial weapons. So the work we have to do will be difficult. We have to accept this. But it has at its end the eating of the fruit of the tree of life, to be above both good and evil, to be free of dukkha. This is what Buddhism is about. ดังนั้นต้องขอร้องให้ท่านยอมรับความลำบากมากในการที่จะศึกษาในการที่จะปฏิบัติแล้วก็จะได้เห็นแจ้งจะได้บรรลุภาวะที่เรียกว่าเนื้อดีเนื้อชั่วซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ได้จริงต่อจากนั้นท่านก็จะได้ชีวิตใหม่จะไม่มีโลกของไอ้ positive หรือ negative แต่มันจะเป็นกลางไปหมดจะไม่มีความหมายแห่ง pessimistic หรือ optimistic แต่มันจะเป็นกลางไปหมดแล้วสมควรไหมที่เราจะเรียกว่าชีวิตใหม่มันเหลืออยู่แต่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบ So please accept the difficulties that you're going to have to face as you study and practice in order to realize and penetrate to the truth and the reality of the state that is above both good and evil. It's not going to be easy. Please accept the difficulties that you will have to face along the way as you study and practice and realize a new life. To be willing to do this is to begin to let go of positivism and negativism, to go beyond optimism and pessimism, to be free of these judging types of minds, and then to come to the true meaning of new life, to really find out what a new life is. So this is what it's about. The only thing that really remains is for you to decide whether you like this or not, whether it interests you or not. That's the important question. Do you like the idea of a new life? Do you want a new life? Or are you satisfied with the old life? It's up for you to decide. และท่านจะต้องมีความกล้าหาญ ออกมาเสียจากtradition ทั้งหลายที่ว่าทุกคนยึดในความดีต้องการจะดีต้องการจะมีดีเนี่ยเป็น tradition อย่างนี้เราจะต้องรู้ว่ามันไม่ถูก จะต้องเนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อชั่ว
และถึงกับว่าขออภัยที่ต้องพูดว่าท่านจะต้องเลิกความเชื่อเหมือนคนทั่วๆไปที่เขาเชื่อว่ากอดน่ะคือความดีทั้งหมดความดีสูงสุดถ้ากอดหมายถึงความดีจริงๆกอดคงไม่ห้ามอาดัมกับอีฟว่าอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้ชั่วรู้ดีรู้ชั่วเห็นไหมกินผลไม้ที่รู้ดีรู้ชั่วแล้วจะต้องตาย ถ้ามันกอดเป็นความดีจริงๆพระเจ้าก็จะไม่ห้ามอย่างนั้นเดี๋ยวนี้พระเจ้าห้ามไม่ต้องการให้มีความรู้ดีรู้ชั่วเพื่อ attach รู้จักดีรู้จักชั่วเพื่อ attach อย่าไปทำข้าวนั่นกอดที่แท้จริงจะต้องอยู่เนื้อดีและเนื้อชั่วเหมือนกันนั้นเราตามกอดไปดีกว่า It's going to take some courage. You'll need a lot of courage to overcome all the traditions and customs that tie us down, all the conventional thinking that weighs us down and limits us. We have to get beyond all these things which bind us to attachment to good and to evil. Even when we go and attach to God and say that God is the highest good, we have to be really careful. If God was really good, if God was truly good, then why would God forbid Adam and Eve to eat from the tree of life? If God was really good, that would never happen. So we have to see that God is not good, but that God is above good and above evil. And if we truly understand what God is in this way, then we can use God as a meaningful direction for correct practice and correct living. So it takes some courage and effort to overcome the obstacles that are in the way. And this means overcoming conventional, traditional understandings of things, to get beyond these intellectual limitations, to get above good and above evil, and be free. To do so takes courage. ขอให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งเห็นด้วยความรู้สึกอย่างแจ่มแจ้งว่าใน tradition นั่นแหละมันผูกพันเราไว้กับ attachment ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง break the bound of tradition จะมากหรือน้อยท่านคิดดูเองอาตมาจะต้องพูดว่าต้องทำลายความผูกพันกับ tradition ที่มีอยู่แต่การก่อนนั้นเสียเราจึงจะพบชีวิตใหม่ Please see very, very clearly that traditions tie us and bind us to attachment. See this most clearly. Traditions tie us to attachment. This means that we have to break with the traditions. We have to break the traditions in order to be free of attachment, in order to know what the new life is that is above good and above evil. ทั้งหมดนี้คือเรื่องชีวิตใหม่ที่อยู่เหนืออิทธิพลของความดีและความชั่วท่านต้องศึกษาจนเข้าใจจริงๆและท่านจงเลือกดูว่าท่านจะเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอามันก็ไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยไปตามเดิมถ้าต้องการชีวิตใหม่ก็ต้องศึกษาต้องปฏิบัติต้องต่อสู้จนเข้าใจและปฏิบัติ
จิตใจให้อยู่เหนืออิทธิพลของความดีและความชั่วนี่คือเรื่องชีวิตใหม่แล้วขอยุติการบรรยายเรื่องชีวิตใหม่วันนี้ So all that we've said today is about the new life. That's what we've been talking about, the life that is above the influence of good and above the influence of evil. So we've explained the new life to you. Now it's up to you to choose whether you want a new life or not. If you're not interested in new life, then you really don't have to do anything. You can keep on doing whatever you've been doing all this time. You don't have to go through the difficulties of a meditation retreat and of continuing this practice. You don't have to just go back to whatever you were doing. But if you like a new life, if you would like to have a new life, if it interests you, if this has meaning, then you're going to have courage and put forth effort, sincere effort, to study and practice until you understand what this is all about, understand what we've been talking about, and realize the fruit, and keep practicing until realizing the fruit of a life that is free of both good and evil, a life that is truly void. So you have the choice between new life and the old life. For the old life, you already know what to do. You've been doing it for many years. For the new life, it's time to begin anew and start working in new ways, building new skills in order to have a new life. It's your choice. So at this point, we request to finish today's talk.